Sebelumnya jangan lupa support channel ini dengan cara like, share, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat datang kembali di channel Macam Khasiat. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi sebuah informasi mengenai bahan alami untuk menyembuhkan batuk dan juga menguras racun yang ada pada tubuh. Namun sebelum lebih jauh, saya ingatkan kembali, jangan lupa subscribe dan klik juga loncengnya. Mari dukung channel kesehatan ini agar bisa memberikan informasi menarik lainnya. Ini adalah asam jawa. Nah, herbal ini sangat banyak manfaatnya. Salah satunya yaitu untuk menyembuhkan batuk berdahak yang tidak kunjung sembuh. Nah, jika teman-teman menemukan ini, tidak ada ruginya untuk dibawa pulang. Selain itu juga Anda membutuhkan bubuk kunyit. Nah, ini bisa dibeli di toko-toko ataupun warung-warung yang ada di dekat rumah Anda. Siapkan sebuah gelas. Ini kita gunakan tidak semuanya ya. Ini digunakan kira-kira 3 sampai 4 biji. Setelah itu bubuk kunyitnya menggunakan sebanyak 1 sendok makan. Setelah itu kita seduh menggunakan air mendidih. Kita aduk terlebih dahulu. Lalu ini kita diamkan hingga agak sedikit dingin ya. Apakah boleh menambahkan pemanis? Boleh saja, bisa ditambahkan dengan madu ataupun juga gula batu. Nah, setelah ini agak dingin, ini bisa Anda konsumsi. Insya Allah batuk berdahak yang tak kunjung sembuh pada diri Anda akan segera sembuh. Selain itu juga herbal ini juga bisa menetralkan segala macam racun yang ada pada tubuh Anda. Jadi sekali minum Anda bisa mendapatkan 2 manfaat dari herbal ini. Bagaimana teman-teman? Cukup mudah bukan? Silahkan Anda praktekkan dan buktikan di rumah. Baik teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan juga menambah wawasan baru bagi Anda. Jangan lupa tonton juga video lainnya di channel Macam Khasiat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.